Ngasi chamanga kuntra humdoirak suba khongjomlal ningsing numit ki thauram pak sanna pangthoknaduna manipur gi ningkha tamba ngaknaba hotnabada thawai katkraba athoba singi thauna lingjal ngasi gi mirol dasu lengdana leiri haina phongdoknari ngai cherakta manipur bu thugainaba hotnariba kuki militant singna luwang sanggol gi violent kuki khul manakta gi chingdagi kumtharaklaga sengmai tamna nongmai kapsinduna landarakre khungakpa singna handuna akanba mawongda kapnakre ngasi nungthildagi kuku militant singna segmai romda nongmai kapa haurakpadagi maite khunja sing saphagadaba mafam singda thaidoknaki hairi khungakpa sing changsinduna kuki militant singna nongmai kablak liba maikaida handuna kapadagi kuki militant sing chingda kaduna handokhi hairi mafam aduda state force ki team sing su changsinduna mikup nahum singna laiki marak tuda Assam Rifles ki Casper gari yauna trop sing segmai da laklaga kapnariba mafam adomda jangnaba honarakpada segmai gi mara paibi singna thattuna Assam Rifles pu Assam Rifles ki kangbu hankina bakana haiki hairi ngasigi kapnaba aduda khungakpa singi maikaidagi asok apan gi pau phangkhide